Uffa, ma can rie! Ozé sarè sen pa teuco, ma l'è todzor en retâ. L'è vèi, mé sen que me rende de pi, l'è n'outra baga. É di que? L'è en retâ, ma que can no ze porta a mèijón, po can no ze ameuille a l'écoula, lé i baillerè po fastudio aprèi. Te di bien, é aprèi, mé, n'i anque fan. Se tu dzi le tartiflette. É di que t'atèn, teuria-ze foua. Son bien bon, eh. Ouè, otro que le tartifle de mon fré. Pequé, que tartifle son? É que nen si mé, passe lo ten a pèdze de la sea tartifla. Ouè, é anco mon fré i fé égal. Ma prèdzon chio po d'an tartifla. Ma dza que... Mé adondi sen que prèdzo? Prèdzon chio d'an raga. Ah, dze comprègno pequé Gilles l'a todzor la téa pe le gnolle, l'è amoureux. Ouè, anco Bertrand fé pai. Aprèi de can prèdze de seta tartifla fameusa, straordinéa, se l'a trèi cou pedzò se bute de chilo de bon flou. Mamma, den pe lo lai, dejè lo gro pèi emplerié la broche de fea. Ah, l'ade vu? So l'è po un bus, so l'è la machina de Fantomas. Sella que l'a le-z-ale que saglion foua, é llu di que fijè. Iapelea! Alé, po iode, vo ze fio volé canque a mèijón. Y è léa, y è tchalou, é aprèi y è touva léa avouì seta tsaretta. Ah, seta l'è po an tsaretta, eh, chito de vo z'è un momento. Adon, mé, avouì totte ste invenchón, si en tren a tchertché la magnire de vire-zo. É seta de volé, n'ade caze rèizón. Prèdzè un po di-z-avion, di-z-aéropor, gnoura son en tren a fé de trafio pe sen. Lèiche un pédre sen. Mé pistou, entre vo, n'i sentù prèdzè d'an conta n'invenchón, na tartifletta. Na tartifla straordinéa. Di que l'è? Ren, ren, te pou pa comprendre, c'est un secret. Pistou, di-no comme te fi a vien reutso. Ah, sicou, n'i fa n'invenchón noua. Lo tchosson pe lo selfie. Eh? Ouè, l'è n'invenchón formidable. Ah, vo ze fio vère. Tegnò de. Lo tchosson. É ara vo ze-spleco comment fonchone. Adon, l'è seta invenchón, que la moda de tchagni si téléfone, peillà si baron pe se fé le foto. Son que lé lo briteria lo cou ancò de pi, lo vezadzo, l'an tcheu lo mimo vezadzo, ma sen va po. Adon mé n'i pensou. Y a lo baron. Te pren lo téléfone. Te lèi beutte l'autoscatto, llu scatte da solette. Te lo teuille pe l'èa. É aprì, fi le foto, la poze. É voilà. Son. Llu, si, pan, su lo tchosson. Te va outre, te lo recuille, é lo dza l'è fa. Ah, comprégnode po. Ara vo ze fio vère. Adon, tchosson. Téléfone. Adé, adé. Moi. Moi. Mi sa que lèi do, pe vi pa reutso, son totte pai. Di la fa que te tatseghède ancò pe a mia seta tsaretta. Ma dé! Alé, po iode su lo bus que l'a mèijón, alé! É le pain de vo mo z'ategno. É aprì dion: ma y l'è José, ma y l'è lo José, ma y l'è si José, todzor en retâ. Alé. Fi de tchara tchao, eh. l'è si o caso, oh. Tan pai! Que figua. Vabbè. Capite. Mé si tcheca, comme si inventeur, lé, si Leonardo. Si sprecó inque traille pe la tchumia. Ma mé dèo fé d'otro. Leonardo, lé, ouè, que l'è bravo, lu. Ah. A tèra, me veurie, me veurie, pe ste bague. La mémoire. Dejà fian baga. Ma le bocce di medie, ma me fo prende le bocce di medie. Ma comprègno pu perqué la prof m'a betoucà tro in istoire. Comment perqué? T'a demandà perqué l'Alemagne é l'Italie l'èren en guerra é te, t'a répondù perqué n'arrion pa a oublié la semifinala des Europei 2012. Eh bè, é adon? L'è bella ancora si se crucchi. Ouè, dzi comprèn, ma l'è pa istoire, na? Eh bè, istoire de palon. Aprì tante si te catro me rovine pu la media. Sceo, se te vou la prendre comme na baga giusta, fé macchio. Ma prèndzan d'atro, n'i de vu Gilles é Bertrand? É comme te fé a pu le-z vère? Semblon dou perroquet que passon a se fé joli é a lustri le plume. Macchio pe Juliette. Ouè, t'a rèijon. Le ton aïquia cheu, Juliette aïquia cheu comme dze si fo, aïquia lo, oui, to si gel. Aïquia cheu, Juliette, comme si fran brava a fére le boje. Di que d'aïquei mé? Ouglio saé, n'i sentì que predjaon de mé. Ma ren, diaon macchio que a l'écoula t'aïquiava mia. Ma chi? Ma comme chi? Gilles é Bertrand. Ma l'è pu vèi. Ma figua-te se l'è pa vré. Semblon dou cacao. Resta queuille que vo deu side dou merde can llu arreuve, macchio a mia de moin. Ma resta queuille a te. Ouè, l'è fierla. Ouè, é adon se l'era fierla perqué sèi devù rodzo que dou? Ma se l'on mé esageroude. Ma sen que te di, l'è vèi, t'i vu la plu désirée de l'écoula. Allez, ma que fiou anco lé achito? Ai so de que lo deri que poi paia ba, eh? Dai, Alain, tante la trifoletta Désirée l'è treu straordinéa. Allez, allez. Te m'a fa pédre lo bus. Mé, ma t'i té que te me l'a fa pédre. É apré, t'i té que te fi le bague que fio mé. Mé, t'i té que te me dechie, si mé que n'i a u l'idó de lla tsité i anfleu. Te pou comprendre que fantasie. Mé, dzi l'idó de lla tsité an rose. Té t'a u l'idó de lla tsité an fleu pe le mò. É adon, l'importan l'è que dzi pensou lai. É can mémo, vu que t'i tan intelligent, pensa comme torné a mèijon, va. Atèn un momàn. L'è issì, vu que sen a pia, alèn a pia. É apré, mé n'i pou fota de pensé, tante si dza que Juliette chouè a mé. Bien, bien, bien. Ma resta lé pou tremale can i an pe ma trifolette. Fé atenchon. Oh, mo va, bougia-te. T'i todzor lo mémo. Tota sta fateuga pe 4 sou é t'areu gnenca m'atsité lo téléfono nouo. Coman féo dzo mé chencha? Mé dzi fata de Facebook, eh? Ah ouè, té te pense renque a sen, ouina l'è un pou dza, un pou aplantì si tiortì, eh? É apré, te manque pi que sen pe morpion dan la meijon di-z-outre, eh? Son 20 an que te lo fé, é de ta fenéifra t'a todzo to vu é to su, eh? Outre que la fenéifra de Windows, One... Windows. Eh, France i non l'è, eh? France i non l'è. É apré, pe de pi, tu ch'inventou té si face broque, face... Facebook. Eh, Facebook. France i non l'è, Facebook, eh? Ah, no san un retso, eh? O contréo, aica, sen inca WhatsApp a man, n'areu po betibà un tiortì, eh? É be de pi no va gnén de tartifle pe gagnì da vivre. Si pou, eh? Ouè, ouè, va, traglia, va, que avouì tota sta lenva t'i pa preu lagnà. É peu, se tu lo sei, l'è perqué dze si adjorné, que dze si que t'i un polet, é que te vin co le tartifle a 40 centime lo quilo. Le vagneur, leur, le-z vendon lo doblo. É in atendén la caqueta d'Annette, le vayan tot avouì si iPhone. Gnanca fusse la fenna de Guste. Oh. Ma le-z vendon i doblo. I doblo. Ouè, mé coman fion? Coman fion, coman fion. Leur son bien pi degourdì. Té, t'i fran un matassot. Va, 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 va. Rahela, va. Oh, salut! Coman restoude? Ouè, ma site todzo i traille, vo, eh? Eh, que tu, comaille. Sen inque a no-z chapé le tsin. É vo? Beh, no, sen antré. No, no resten bien. Ouè, bon. Te rien avan, que gnén duo. Di que tu, avouì sta crise. Oh, aica, di-lo po a no, di-lo po a no. Mé piston, di-lo a lé, va. Ouè, ouè, fé pa tan lo feun, va, que vèyèn pe sen que no medzèn avouì ste batue. Ah, perqué? Qualcosa va po? Eh, que tu, on vin pa mi coman un cou. É peu, ah, son que venu de gran professeur de tiortì. Vagnon feun que le murdzie pe pa atsité la verdeua. É adon que tu, le pri son todzor pi basse, le tasse todzor pi ate. Ah, si fran pa ieu na lentsai. Eh no. Eh, ouè, di que tu, de sei setèn. Però te sa di que penso? Mé penso que vo deviode vo-z-inventé qualcosa. Oh. Ma di que tu veux dire? Eh, no. Dzo ouì dé que José l'a sentù dé i rago que le Arnaud l'an vagnà an tartifla straordinéa, la trifolette Désirée. No! Mé pe dabon? Mé baga bougré! Ma de que se san-te inventà? Ah, i manca un pi que leur, eh? Inque, l'è fran pi que a guerra. Ah, esagéré. É apré, di que tu l'ei fé? Bon, no, ah, no-z-alèn, perqué voulèn fran po ze fé pèrdre de ten. Salut! Salut, no? Salut! Bona promenada. Salut. Salut. Po lu, va. Ah, pe dabon. Bon. Eh? T'as vu? Eh? Inque no-z tchoulon queute. Dèyèn no-z-inventé qualque tsouza. Ma mé, inventé qualque tsouza? É di que no-z-inventèn? Attends. Bertrand! Bertrand! Ouè, ouè, arruo, sen que l'è. Scota tcheuca, Bertrand. Té, te cogni bien Juliette, la feuille di-z-Arnaud? Ma ouè, ouè, perqué? Mi coman perqué, mon pitchou, eh? Perqué l'è paen Julia, eh? É apré le paen son co abastansa sempateucco. Te deurieu le fréquenté tcheuca de pi, eh? Ouè, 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 fran pai. Allez. Tan pe le cognéire tcheuca mieu. É magara comprendre cen que vagnon deun leur courtì. Ma planta-la lé, mamma, lèche-la pèdre! Ah, mi, eh? T'o vu ce que t'a fa? Ah, té, ouè. Ah, t'o vu? Si te l'é za tan braon que se te lo fé incò scapé di feuille. Ma can l'è que se réveille? Un braon, un braon. Lo rezeton va pa tan pi lluèn de la planta, don. É ben, carque tsosa dèyèn no-z-inventé. So l'è poca ma cheur. É peu, que drolo, don. Bertrand di todzor que si José l'è sempateucco, mat, plen de-z-idó. A mé l'a baillà pistó l'imprechón d'on tatabocque. Bah, mé to m'a baillà tcheuca seutta imprechón d'on matassot, eh. Mé bon, tou fé. Ah, mi, a bien l'i pensé, mé dzi la fé de saé perqué, eh. Oh, dza. Ouè, ouè, ouè. Mé dzi bien la fé. Te sa di qué, eh? L'è que si a si mondo i a ren que le fenne que tsen o piafón dan Tartifla. Oh, dza. Su, su, bailla-te na fé! É de no-z-é baillà mossa de Tartifle pi joulie de todzor si tan. Ouè, mé pouchen po no-z écoué pe le-z-aèi, na. No-z écoué, a diruteur. Sen pe tra fé de pri é courtì, sen pe tra fé le bole di semechéo, eh. Oh, salut! Coman vo restode? Vo-z-alode vo-z proméi? No, sen trè. Ouè, di que tu ariro fori é no, no-z-alèn no-z proméi. Ouè, pe dé la vétó, mé dze dèyo fé incò d'otre bague, eh. Ma te sa, no frar qui mé dèi todzor s'inventé cotsousa, é adon. É adon, di que t'invento si cou? É mé n'aio pe... Si cou l'a avoué le selfie. Ah, ma po manque avoué le selfie, eh. Avoué lo bahon pe se fé le selfie. Ouè, ma l'è po un bahon normal, na. L'è un peucchio, l'è un peucchio da montagne pe se fé le selfie can te la impeugne. Que joulie idó! Ouè. Oh, ouè, fran joulie idó. Damadzo que can te queute la man pe te fé lo selfie, te robate pa pe lo taluc. Pa i outro que selfie, ouè, te te fé pedzà la fotografia pe lo semechéo. Oh, dé, é va lo no José, dé. A mé vèyo dza lo non de la ta invenchon. Mon deri selfie. Ma pe plizì, bailla-lèi pou corda que se no sita la plante po mé. Si po perqué me se beton téa que vito i ta trope la manié de vire, tso. Ouè, comme lo comprègno. Anco mé fou de tote que le z-omo n'inventon ea pe poussé porté a mijon la pagnota. Ouè, Jacques. Ah, pe ehemplo, l'è in tren de fé virié le vouése que no vendèn le tartifle picée. É avouì la curiositó de Charlotte. Figua-te. Le décret l'è on le pri, é no vendèn de pi. Eh, ti mata, tchèia! Ma... Ouè, di que tou, lo martchà l'è lo martchà. É magà pai résistou de peu a la tartifla straordinéa. Di que? Sì. Ma ouè, l'en dza deut ié i décret. José l'a sentù dé que le Arnaud l'an vagnà an tartifla straordinéa, la trifolette Désirée. Ma que sa è? Sa-ti an noua qualitó? É qui lo sa? Bon, no alèn, perqué vo en fran pou ze fé pèdre de ten. Salut! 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 Salut José. Salut. Pote. Inque, n'a pou de restì tranquilo. Inque, fou étudié la concurrence. Ma di que t'é per la téiha, Gaspard? Di que n'é per la téiha. A te fou saì. Gilles! Gilles! Arrio, di que n'a, sio tran dzoyé a la PlayStation. A la PlayStation. Via, inque, vi papa é mama, va. Via, via. Ma te l'è pou que te cognì a modo la feuille di-z-Arnaud, eh? Juliette, eh? Ouè. Perqué? Ma pai, pe saì, é te sa, l'è tan joulia. Ouè, é apré le paèn son de campagnà comme no, no ze semblèn bien de bague, é magà se t'alluche tcheuca pi vileu a mijon, magà t'arrive a découvrì de bague intéressante. Ma papa, ma di que ti di? Ti foua? Ma isto, Gaspard, me dzave que aie ne iadzo drolo, pe de pi te t'é lliron. Ah, po llu. Ah, ne iadzo drolo. L'è ne iadzo drolo, perqué so fon ren to lo dzo. Vegnuchon tcheuca i tourtié que vi la sapa, a pléyé le tséa, li passerion tcheuca pi le matérie. É ta tranquila que mé, que to po, a la fin, arrio pa comprendre sen que cachon. Bah, contente. Pistou, l'è si José que me semble fran drolo. Gilles di todzor que l'è bien sempateuco é an gran téiha, ma a mé semblai fran poa. É que tou, sai, a forse de resté vi lé meinà, l'è su si autobus que sèn mi pai. Ou ben, l'è resté a mijon avouì la tsapletta de fèna que lo fé todzor resté quièi. Pistou. Oh, po de mé, possiblo que arrio pou a fé a men que a pensé a Juliette? Se mo que si cho di que fé pe me fé la mei. Ehi, Romeo, t'é ancò la téha pe le gnolle? Perqué te tchertche po de te baillé eungni meua? Ma di que te l'i fé te inque? T'a pou ren da fé? Ouè que ze n'i, mé te me fé pen a te vère pai. Mé t'i todzor peillà i téléfone, perqué te tchertche po lé dessù eun soluchon? Ouè, se si facilo. É apré, te pou te préoccupé. É a, va ià. Ma resta vère que se la mata de Marseille l'è la soluchon, é mé me ne si pou apessù. Adon, vien tchertché é vèyèn di que acapo. Di que poucho écrie: comme se fé la mei dalla prinsessa di queo. Vèyèn le résultat. Oh, site tutoriel fé pe mé. Veria da Miss Douceur du Meule. Proèn. Bondzor a queute é bienvegnoù a ma trasmichón, avouì l'amour on pou fé de tot, fenque a rengé un tube. que lo demo hei que dedeun la via on pou fé mie de tot, fenque se sei de bon a fé ren. Baste lei betei, l'amour. Mé, ze si Miss Douceur Dumeulle. Miss perqué zi omosensiblo, Douceur perqué ze si douha é Dumeulle perqué l'è l'an que si neichia. Dedeun setta premia partia, ouillo vo predjei de comme vo fé la mei di feuille que vo plei. Cognéchou dan feuille que vo fé bouichei vite lo quieu, que vo fé chiei le man é que can la capode pe lo tsemeun, arroade gnanca a predjei é restou d'avouì la botse iverta comme de rembambi? Vo é reconochoude? Sei de vo? Bien. Adon, fiode attenchón. Ivrode bien le bouino que vo éiguio mé. Premia baga, fiode semblan de ren. N'ei de comprei bien. Le feuille ouillon pleure i garsón que le-z aique un pou. Ma comme? Comprègno pou. Partèn bien é apì dio fé lo contrèo de sen que féio? Semble difisillo. Saitso si tu tutoriel l'è fan perqué rio pou fé ren. Se d'en tren a vo demandei, ma se aiquio si tutoriel l'è fran perqué ario pou fé ren? Bien, adon fiode ben a l'aiquiei. Pensoude positif, léoude vo é dioude: Mé llie la fio! Mé llie la féio. Pou pai, avouì pi de convinchón, tornoude die. Mé llie la féio. Va miei, va miei. Ma ouaglioude de pi, ouaglioude fran. Mé llie la féio. Na prei, na prei, ma di que fioude? Mé si maque an trasmichón, pousso pou vo sentì, l'è inutillo que ouaglioude. Omo, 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 si tra schertsei, l'è maque pe vo betei de bouimeo. On ne pou po mei de to si rembambi que fio le-z-endrumì, que pleuon pe ren. An feuille l'ou un garsón chio de llu. An feuille l'ou un garsón que l'ou on ero. An feuille l'ou un garsón que sa todzou di que di, di que fé. An feuille l'ou heihe tchertché, conquisté é cocolé. Ma coman fé? É ben, l'è fasillo. Caquioude-le-ze pou. Caquioude pou le feuille que vo pleion. Caquioude-le-ze pou é veioude comme vignon matte. Me creioude pou? Bien, adon verrioude vo é prououde a pou m'aiquiei. Vo seide pou verrià, vrei? Se l'è pai, ni la fèi que l'è pou de speanse, ma molloude pou, poussoude llie la fé, pensoude positif, devou fra Miss Douceur Dumeulle é rappeloude-vo-z-lo: Mé llie la fio! Oh, vela jolie ancò Miss Douceur Dumeulle. Selon mé me poucho fiei. Mé llie la féio! Ma llie la féi a fé di squié? Bah, qui le compren sis. Ah, Gilles l'a oublià lo téléphone. Mon Dieu, mé que voia. Na, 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 na. Deio resistéi. Ouè. Na, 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 na. Dé, voia de fé di qué, oui, dé? Ren. Ah. L'è maque que Gilles l'a oublià lo téléphone, inque. É mé ouillo catché-lo na samia. Ah, ma n'i comprèi. Ah, ma té t'ouie tchertché? Se croquion su internet, no-z-enhégnarèn a patré Tartifle. Na, pe la veritó, na. Mé bon, coman pouchen tchertché, adon? Que nen si mé comme se fé a tchertché. Po d'aiquiei su YouTube, lé. YouTube. Ié tchertche Gilles. Ié tchertche i fumini, lé. Ouais, ouais. Atia si ié croquion que no-z-enhégne a planté la trifolette Désirée. Adon, écrio pai. Coman avèi le tartifle pi bone di mondo? Na, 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 na. Pai l'è trop générique. Proa d'écrire. Ah. Coman fé a planté La meuilleuza di Tartifle Désirée. Ah. Adon, aque? Non, ah, ouais. No l'é sen caze. Ouais, voilà. La dottoressa Annabella Paiulla. Ouais, lauréa in andrologie. La verrià si vidéo. Attends. Resta peu endrumì, vagna ton curtì. Ah, me plé. Ah. Intéressant. Ouais. Gnanca tchica play pe vère do vidéo, lé. Ouais. Bonsoir a tcheut é bienvenue in noufro espace Resta po endrumì, vagna ton curtì. Pe queusisse que no se cognèichon po, no, no l'en predjé a queusisse que timido, zoéo, vouì poca d'espérianse, oulon baillé on a la leur via. Que oulon fé torné a comandé la nateua prépotenta dedeun le leur curtì todzor pi sèque, que la semèn l'a perdu tota sa vigueur. Veu de co, veu de co vo essèi de verià qué lo pra di vezeun é vo essèi d'aperçu que le-z-erbe sion pi verde. Veu de co, ma si co na preu, si co na preu, l'è l'eua de réajì, de fé da solette. To sen que vo essèi l'a capoude dedeun lo voufro curtì. L'è po fata de tchertché de gn'outro coté. Fo po aì pouille pe fé torné aì de vigueur a la voufra semèn é aì de bon fruit, fo reprende un rapor intimo avouì lo terren. É adon, pe premié baga, vo fo torné decouvrì lo plésì que vo baille fé lo voufro curtì. É to si lé que baille a la voufra métchia. Ma lié, coman fé a saèi que non sen dou a vagné? É que n'en sime! Se vèi que sti zoéo é po tan bon se fé pai. Ah, bah. Contchaque. Sen que vo conseillo mé, l'è de lo fé todzor a douce. T'as vu? A douce, fouera douce. Contchan, contchan. Gnanca plai. É de sfruté la nat, can lo terren l'è pi umido. L'è fran de si moman lé que l'è lo moman de plaché la semèn, u bien de se fé plaché la semèn, de lo cas que sie la fenna que. Magà pi d'on cou, en tchertchen de po étre groché, non? Mé gnanca treu gentilo, delecate, veloce. L'importan l'è de fé sentì lo pèiche di cor que empeun la semèn, sensa ruiné lo terren. Ma té, te li compren coutsosa? Boh, mé ne comprègno po pe tan, eh. Però sen que di la dottoressa Paiulla me plé, eh. Contchan, contchan. Bonsoir. Ze si Rocco Zan é vo ze prèdzo d'an nouela trasmescion, Lo chiorteliadzo de Natura Propa. Té, ti sé fran chua que to so pou no z-èdjé. Si po se te te ren concho, eh, mimé té n'en za u mo ten a llandé on chiortì. Ouais, ouais, ma tracasse-te pa. É peu, pensa tcheuca se la caquietta d'Annette l'a pa étchà su YouTube pe comprendre coman fé. É si chua que to Henri é Paulette l'an fa la mima baga. Eh, mon cher, so l'è lo deman. L'è pe sen que dz'ouì méga iPhone. Ouè, ouè, bon. Ma mé dzi la fèi que sen en tren de pédre de vua le bague réelle de la via, eh. Mé can mémo, a l'endoman. Comme vo sèide, vouì no prèdjen de la tartifla. É qui miou de Rocco pourrie vo prèdjé de sen? Ma no prèdjen pa de na que se oille, no prèdjen de la tartifla. Perqué, vouì, pensade, l'è pa semplo prèdjé de tartifle parèi, mé vouì, totte le personne vegnon vo die, surtou salle que cultivon, que la frutta la pi dzenta, la verdura la pi dzenta, l'è salla pi san. Na, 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 mé crèyo pa sen. Tot de conte. É penso que gnanca vo crèyade pa so. É adon, mé ara n'i voia de vo vére combatif é malechà, perqué l'ennemi de Rocco Zan l'è dapertot, surtou dedeun lo modo de die. Vèyade lé lo Melun Blanc, mangia sano e vivi meglio. Ah, tot de conte. É so, mé vo dio que so l'è na guèra. Faissèi feun, eh? Avèi voia de natura propra, eh? Sèide preste a combatre? Ouè! Viva la natura propra! Viva! É adon, ara, no se manque pi que mé na baga. Armade-vo, eh? É partide. É surtou detruisade tot sen que l'è alentor de vo. Detruisade tota seta tèra, eh? Lecheu pa sala que no voulèn no, lecheu pa sala de natura propra, eh? Omo, ara, se torne pa mé inderé! Se torne pa inderì, se torne pa inderì. Lo tsemeun prèi l'è renque eun. Cultivéi propro, cultivéi natura propra. Ouè, mé t'ire mat, Robert, o te t'i fa tchapé tcheuca treute? Mé na, mé na, ni ea, ni l'outra, dzi justo comprèi que deun la via, se gnoun a baga, fo fran l'aoulì. Oh, ma chère, apresta te, que sta éprouna l'en fé sen que no z'a deu Rocco Zan, é no entren pe deun l'istouare de l'agriculteua, que se tchèyon que le Zan di vezeun. Renque lo noufro saè lo pi joulì é baillè la tartifla pi boa de totte. Ouè, mé Robert, alèn, alèn, dze t'i jamé vu parèi. Ouè, alèn, mon cher, que se te conquian a ére brivo parèi, magara n'arouèn a fé boudjé carque tsouza d'atro, pa maque le tartifle. Non c'è la musica. Vai, vai, vai. Vado io. No. No. Ma papà é mamma i van? Boh, alèn i chiortì. Ma pa i contèn? Ma l'avèn comprèi comme plantèi de soutri é recueillì de so de papèi. Ma planta-la lé, lècha-mè, io tchartché de baillé da gro. Ma uffa, dzoiò, dzoiè mia. Ma di que te de tchertché? T'è ancora si se video di petchoù tsat? No. É can mémo, si se tsat sion fran joulì. É can mémo, lècha-mè que dio tchartché de baillé da gro. Uffa, ma l'è po justo, mé dze vo ià. É aitsa que se te de tchertché cotsousa su l'amour, aitsa que le fenne son po comme un cou. Planta-la ouì si se fleo. Ma planta-la lé, botchassa! Ah. Ma si po, ié lo hegnè a mé, ié a mé. Bah, can mémo poudrè ben aì réjon. Adon, fo tchartché un tutor que chiche de si se ten. Adon, que pouchèn écrie? Comme dedeun si se ten vin le feuillette un ofro pia. Mondje mé, vonate. Fo ne chouédre un. Bah, site me semble lo meilleur. Si ne de pou spense avouì le feuillette, speude. Se l'è pou fran spense, speude ancora. De la prinsesse Tsagria. Vèyèn. Chère amie, é surtoù si se bon comme. Mersì que side tornà inque vouì mé. Vouì, dzi voya de predzé de sen que deyo de fé can fé llo que vo-z-é plèi vo-z-aitse pou. Pe premiéra baga, deyo de éhe contèn. L'é dza joulì que vo-z plèye eun feuille. A mé plèi jamé ren. Mon Dieu mé, spèn bien. Eun cou que vo side pi contèn, poussèn comenché a tchertché de comprendre sen que deyo de fé pe conquesté an dzoeun-a di dzo de vouì. Mé, an dzoeun-a di dzo de vouì, que dzo si po mé. Pe conquesté mé, deyo de fé ren. A mé plèi jamé ren é gnon. Pe conquesté an dzoeun-a di dzo de vouì, comme dzo si mé, ma que dzo si po mé, sen que conte l'é éhe sensiblo. I dzo de vouì no sen stufio de to si se-z-ommo duo d'eun cou, que fon po d'otro que ignoréi é tratéi male le fenne. Vouì, fou ái d'émochón. Deyo de po ái pouye d'émochón. Deyo de po ái pouye de fé vére comme vo side. L'é po an beurta baga. L'é joulì penséi qu'eun garsón suche pai dou é sensiblo. Qu'arue a sentì lo joulì de la douleu, a comprendre le maleu de fenne. Sole d'avéi joulì an feuille lo éhe acoutéa, comprèisa é édjéa. Perqué rapelode-vo-z-é que la via l'é beurta. Ma se la via l'é pai beurta, ma qui me lo féi fé de li proué avouì Juliette? Tante can mémo va mal. Bah, aque la feu. Dze si que vo-z-é demandode perqué allièi prouéi. Qui vo-z-é lo féi fé d'allièi prouéi avouì qui vo-z-é plèi, se aprèi la via l'é beurta é va tsain to mal? Lo si, an mièi de rezón. Pousso po die de na. Mé deyo de penséi to a la doula de l'otra persona, po moque a vo. Pai, se vo-z-é betode ensemblo, vo poussode vo diviséi lo pèiso de tote le beurte bague. É vo poussode to vo diviséi lo pèiso de tote le greume. Perqué, rapelode-vo-z-é que la maleu pou tornéi perqué la via l'é beurta. Donc, ategnode pou. Na, la via l'é beurta. Mé vouè, ategnode pou, féyode comme dzi dete. Na, la via l'é beurta. Mé vouè, ategnode pou, é vèyode que se féyode comme dzi dete, n'èi sen po méi de feuille que vo-z-aitse eun pou, i mouèn vo-z-é vèyon pleuéi. É rapelode-vo-z-é, ri bien qui ri pe de ri, i tendèn no pleuèn. Mon Dieu mé que magon, bialou que l'é tsaon. Can mémo seta prinsesse tsagrin-a poudia ái rejon. Mé vèyo todzor me-z-amie que i ben pleuon, pleuon, pleuon. Deman dze vèyo, feun que side plèi comme eun botcho a pitchou. Donc, n'en no prèi tote? Ma dza, aïa, dzi tote le potrongue pe fé setchì le tsan di vezon. Ouè, ouè, ma di, te m'as tchardjé comme eun molette, eh? Te manque dou bidon. Oh, t'i todzor la méima, eh? L'èi fièn pe vére, no, i tsan di Vagneur é di-z-Arnaud. Pai aprègnon pe a po cultivé propro. Mé, a dé la vértó, No, étò no cultivèn pou propro, eh. Ouè, ouè, d'acor, ma sen vou pa dere. No no-z aprestèn a lo ire. É peu, can n'en pe to bonifià lo terren, ren no-z-empatche pe de lo ire. É fièn pe vito avagné le tartifle, perqué avouì seta joulia leuna plen-a, vegnon pe le tartifle pi bon é joulie de todzor. Bah, spèren, spèren. Mé spèren manque que no-z-acapèyon pou sta nat, se no va sai coman va tsain. Bah. Ouè, ma té, te semble pou tchica exagéró, mi arbelià pai i tchourti. Ma t'as sentù sen que dijae la dotoressa, que pe avé la pachón de la coltivachón de so tèra, l'è ren de mieu que un arbellemèn tchica pi le vette que s'empellie po d'en gran ten. Ouè, bon, t'as réjón. Ma té t'i joulia, mon amour. Ma mé, mé semblo retien, te semblo. Sa è 10 an que beto pou s'arbellemèn enque. É apré semble que chisse la oupe de la lavatrice de la Barbie. É pe fortin-a que t'as pou portó le brassé de feu é lo fouet comme l'ayé de la dotoressa Annabella. Pe a fin, n'i panco bien comprèi que servan lo fouet é le brassé de feu, eh. Dedeun lo video, ié dijae que dzoiéi doan que plantéi la semèn, é pouéguéi a rendre lo terren pi bon. Mé l'importan l'è que queu dou le campagnar se divertichon da lo djouà. Bah, mé sta medecina moderna la comprègno fran pou. Ah! Oh! Ah no! Scusa, diablo capite! Sai que fio de lo fa perpetuo? Ah, no. No, no. Pe la veritó, no sen in confon de que trei le terren, eh? Oh, salut Annette! T'aio pa cognù a tote paiterie. Complemèn! Oh, que dzente botte! Mé, ié-ti en tren d'alé pai arbeyé i meten du cortì? Adon, ren, a de ren da dé? É vo, ai que alé, arbeyà pai, mé sen presta a partì in guerra, mé se pou. Adon, sen que cachade? De que ve veurio per la tera? Ren, ren, ah no, ren, ren, ren. Ah, ren, ren, ren. Ren, eh. Ren. Ren, n'i en tren de prende de bonea en aquian la leuna plea. Ouè, fran pai, no étò tchertchen d'erba tcheca tendra pe no rompatei. Ouè, ouè, ouè. I menten de cortì é pe de pi pai arbeyà? Adon, d'aio fa prèdze mé, eh? No, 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 n'a po fata, n'a po fata. N'è maque jaloù de la tartifla straordinea, la trifolette Désirée. É no lien comprendre lo perqué. Ouè, ouè, no étò, no étò sen inque pe la mima baga, no lien vère coman fijou dai seta tartifla straordinea. Nofra tartifla straordinea? La trifolette Désirée? Mé qui l'è que vo-z-a deut sta baga? José! Ouè! Sa fenna! Mé gran fra, mé vo-t-on pou de de gro, inque, y è gna ren de straordineo. Se beute lo cazo, te si tan, n'è gna intenchón de vagnì. Ouè, inque n'a fran pa de tartifle, ni de straordinee, ni d'ordinee. Adon, li de dé que no n'en to pensou so pe ren. Pai semble. Mé lo saio. Té t'i an gran tehu. Ah, ato que vagné de nat, a te te débroille, é mé vo drumì. Voilà. É bagne-me po fastude, eh, perqué mé te fouetto. Ouè, ouè, fran pai, inque de naturel, y è ren que ambaga, lo que senque matin, é té, fi tso que comme t'a voia, va. Ah. Ouè, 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 ten, mé vegno mé to, eh. Adon, sen que te me di, dzaïeu réjon ou na? Mé cheur, ma chère, t'aï réjon. É de beu, é si José s'aïe prèi on canà, mi misère que l'è in Valonze, la de tota la veto. Mon amour, t'aï eunna idó géniala! En effet, ara ouin que pouchèn aï la tartifla straordinéa, n'en po mé de concurrence. É de que te di? Selon té, l'an comprèi que Annabella Paioula é Rocco Zan son pi protso de sen que crèyon? Lo si po. Mé sincèramente, me vien an gran voia de alé vagné. Ah, me semble fran eunna bona idó. É peu, sio chua que n'arien gagnà sensa terié gnanca on crêpe. Di que lou Gilles m'a de devié inque 7 eun, ma dzi po comprèi perqué. Oh, ciao Gilles. Adon, t'i aruià di que l'è? Oh, gnanca ciao te me di. L'ié la dio fé, l'ié la dio fé. Ma voilà Julia. Dai que l'è tran fonchoué. Ma si te l'è foua, doan me di de vi aprima gnanca i chié. Oh, ciao Juliette. Comme te reste? T'aïo pou vu tot de suite. Oh mon Dieu, mé Bertrand, di que l'è, t'i jamé vu pai? Ma na, ren, ren. Pensaveu a la Via Libertà é me mochò. Ah. Oh mon Dieu, mé, ma oui tse mat. Ma na, ma perqué te di pai? Ma ren, Gilles m'a de devié inque ma prima gnanca i chié. Ma na, l'è terriblo, y a inque, plavi mé! Ma di que l'i fé lieu inque? Lo vio me rontre le zoude de l'océan? Alì fio vere mé. Oh, ma te t'i fran foua! Ma na, y a inque, plavi mé, y a inque! Ma vo sèide betou d'acor pe me fé vi matta? Ma na, selon mé son mat l'è, te l'è za coueta poué. Eh ouè, la trifolette Désirée a la plahe de coueta, l'è vu a queuse eila. Ouè, l'è dou fé malou son boulì. Oltre que belì, Gilles, de sen que vèio, l'è couet, surtout en teiha. É Bertrand, semble casa un rotì. Ouè, atro que bouina de la tartifla, se dou son maquie de salan é bouino gnenca. Ma selon mé esageroude. Ma sen que te di, ma ouè, avec que te fèyon le fi. Ma l'è vèi. Ouè, ouè, l'è vèi, Juliette, te me plèi tan. L'è moque que fio semblan de pou te vere. Ma chioudé lo lé semble fran fenna. Ma resta chièite, va, que t'a pleurou can Chiara. L'ié pou vèi, l'ié maque an baga pe fé vere que dzaïo d'émochon. Mé, pleu jamé. Però l'è vèi, Juliette, te me plèi tan, Juliette. Ma don l'è vèi, ma pouchàn po me di la vèitó tot de suite. Maladetto YouTube. É a, di que te di, perqué se no a Chiara que te plèi to a mé. É to a mé. Bè, adon, t'aï u, n'aïen rejon no. Te t'èi davrèi la trifolette Désirée de quieute. Ma poué me fiode-vi timida, sèide jolie. Ma mon queu l'è za de quauqu'un d'outro. No. E ouè, l'è pai, di trou sei justo. Se que me comprend tot de suite l'a pou pouie de se fé vère pe sen que l'è. Ma chi l'è? Eh, rago, di que ve d'aio di? Mé ve l'aio deut tot de suito, que l'ie pa an tartifla, ma l'ie an raga. Beh, dai, avèi queu de lo de l'atro coté, almeno pouchade dé que vo-z-a pa oulù maque perqué l'aie za lo socio, l'è pa coza de vo. Ouè, l'importan è de no pa oublié que son chose è meina. Ma n'a pou ren da rie. Mé, me sento lo queu a bocon. Ouè, onco mé. Ma vouè, sarè pou la fin di mondo, na? E apré, l'è pou maque seutta. Ma ouè, l'importan l'è que i d'apren la lechon. E que dien pou fé semblan de hei qui sen pou. Ma na, surtout, fo pou mia que surtout. Ma na, l'è que l'unica trifoletta que beutte tcheu d'acou, l'è pa la trifoletta Désirée. Ma sta. Fa cachi. Op. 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 Allez, allez. Op. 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 Ah, brave, brave, raghette. L'ade fran fa un joli travail. Si fran content de vo. Ouè, ma José, l'è pa possiblo. Ti un désastre. Comme te fèi a te pou pa rapelé de fére lo plen? Ma segnor pou de fé lo plen a lu, perqué tan san tan mo planto un crot e fio lo plen a mé a la plahe que a lu. Ma di que ou di? Beh, l'è po site lo cas, oui, l'è po capito. Adon, se pou-te saì pique te pou fa benzina? T'ou perdu de ten, un autre de ten invenchon. Lei sen. Oh, te n'invente gnén que marche pe da bon? Te vien più rezzo? Te no z'atsite un bus nuo? Uè! Dze lo oui rose! Na, na, rozzo! Ma va fiendo de tutte le coleur! Na, na, oui de fleo coloré! Fleo, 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 fleo! Di que sen tra fé? Ma se te fon le fenne, son ponco de fenne. Na, sicur, i fa n'invenchon que tsandze la via. Adon, t'ou vi que n'ayan rejon, no? L'è po fran pai, ara vo z'espleco a modo. Seutta tsandze la via po de tcheut, renque la mia. Di que? Eh ouè. Renque la mia, de coulià, t'ou la soluchon lei, la te a veurie, mé, veurie, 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 e n'i acapò an soluchon, an soluchon fenomenala. Mé ara, oui, l'è tar, eh. Fo alé a l'écoula, alé, alé, omon, a l'écoula. L'écoula, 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 l'écoula. Ah, ah. Le raghette, inque. Tsertson todzor de me prende pe lo nosse. Me pregnon chi, e José, e lì, José, José, José. Ma José, la fa un scherzo. Cher ami, la benzina, liette. Voilà. Tornen fé lo plen. E sen a posto. E n'autra baga. Ouè, sicur. L'invenchon l'è feita là. E justa. Seutta ouè, me fé po vi rezzo. Mé me tsandze la via de buro. Seutta L'è an groussa invenchón. La ratsa fène. É ara, me fulo. Ouè, ouè, rimarque, ouè, t'as gagnà la bouina, ma la guiéra l'a gagnà mé! Adon no spèn que seta bouina de la tartifla vo z'èye pou treu tracachà. É l'è combattua, eh. Vo z'assuro que l'è combattua. Mé can mémo a la feun ne sen chortì, eh. Adon mé comencherio a vo prezenté le-z-atteur, di pi brao a zise tcheucca mouin brao, eh. Tchertchade de comprendre, mé le non di pitchoù me le-z-assegno pou tcheut, eh. Donc, se prezenton leur direttamente. Gérard. Fabienne. Aline. Giulia. Carole. Gilles. Martina. Nicole. Sidonie. Claire. Didier. Bertrand. Giulia. É a. André. A no passèn a sisse pi grou. Mé derio de comenché avouì mon couscrì Daniele. Erika. Piercarlo. Nives. Claude. Danila. Muriel. Diego. É Ingrid. Emerson. É aprì de no, l'i son sisse d'Ayas, é pe leur l'è lo premì cou, donc li dièn bien de souhait pe la première, eh. É no remercièn encò dae personne, eun-a l'è Manuela, que no oulèn inque su lo palque. Gna, gna, Manuela, gna maque, gna, gna. No-z-a bien édjà avouì le mèinà é surtou a fé de movemen per li pe deri, perqué n'a tozor fata. É aprì no remercièn surtou an persona que no lo tchorièn lo Regis, lo regista Nazareno. É no remercièn encò an persona, Aurora. Voilà. Bonsoir a tcheut.